Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ ӕхсӕз мӕймӕ баисты 21 миллиард ӕмӕ 700 милуан сомы. Хӕрдзтӕ та сты уымӕй фылдӕр. Цӕуыл ма дзырдтой хицауады радон ӕмбырды, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Мӕздӕджы районы бындурон цалцӕджы фондмӕ фиддонтӕ хӕссынӕй республикӕйы фыццаг бынат ахсы. Уый фӕрцы ам уыциу рӕстӕг ноггонд цӕуынц цалдӕр хӕдзары. Объекты тыххӕй радзурдзыстӕм. Азӕй-азмӕ космосмӕ чи цымыдис кӕны, уыцы фӕсивӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ацы аз сын байгом сӕрдыгон наукон-зонадон лагерь. Банхъӕлмӕ кӕсут ӕмӕ фылдӕр базондзыстут. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддонты бон. Кӕддӕриддӕр нымад уыдысты Уӕрӕсейы ӕфсӕдты кадджындӕртӕй иуыл. Бӕрӕгбоны фӕдыл уӕларвон цӕргӕстӕн арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Фыдыбӕстӕйӕн лӕггад кӕнын кадымӕ, радимӕ. Нӕхӕдӕг куы нӕ уӕм, уӕд чи? Ахӕм у десантникты девиз. Базырджын пехотӕ кӕддӕриддӕр уыд ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинады ӕвдисӕн. Бузныджы ныхӕстӕ ма зӕгъын фӕнды ветерантӕн, стыр ӕвӕрӕн хӕссынц фӕсивӕды раст хъомыладмӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы амонд, фарн ӕмӕ дуне сабыр куыд уа, фӕнысан кодта регионы разамонӕг йӕ телеграм-каналы. Абон нӕ бӕстӕйы уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдтыл ӕххӕст кӕны 92 азы. Ацы бон сбӕрӕг кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты алы регионтӕй. Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты традицион мадзӕлттӕ, кӕронбӕттӕны та сӕ барӕсугъд кодтой хӕдтулгӕты дугъӕй. Бӕрӕгбоны тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ныфс, хъару ӕмӕ фидар миддуне. Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ та кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ. Уӕлдӕфон-десантон тыхтӕн бындур куы сӕвӕрдтой, уӕдӕй абонмӕ рацыд 92 азы. Сегодня мы празднуем День ВДВ. Сегодня мы вспоминаем наших отцов, командиров, наших братьев, друзей, старших, вспоминаем младших, которые выполняют свой воинский долг по защите нашей страны. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ райдыдтой сӕрмагонд традицион цыдӕй. Аххӕссыдысты Ильинагӕй Иоанн хӕстон аргъуаны онг. Уый фӕстӕ кадджын мадзал рахызт Намысы мемориалмӕ. Уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдты бындурӕвӕрӕг Василий Маргеловы цыртдзӕвӕн размӕ. Ӕфсады инӕлары цырты цурмӕ бахастой дидинджытӕ, ссардтой, чи фӕмард, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Это отец ВДВ, это легендарный человек, это для всех десантников это батя. Мы его называем батей. Это легендарнейшая личность. Его вклад вообще в историю развития воздушно-десантных войск, он неоценим. Его вклад в Великую Отечественную войну неоценим. Этот человек совершал буквально чудеса. Игорь Анцупов йӕ ӕнтыстджын службӕйы фӕдыл хорзӕхджынгонд ӕрцыд къорд майдантӕ ӕмӕ хӕрзиуджытӕй, се хсӕн Сырх Стъалыйы орден ӕмӕ Василий Маргеловы майдан. Хӕцыд Афганистаны. Хӕстон цауты рӕстӕг ӕртӕ хатты фӕцӕф. Ӕдӕппӕтӕй йын парашютимӕ бантыст 2000 хаттӕй фылдӕр рагӕпп кӕнын. Наверное, лет 6-7 на аэродром бегал, смотрел, как парашюты прыгают, летают. Я думал, это космонавт. Я думал, это космонавты. Ну и поставил цель когда-то в детстве служить в воздушно-десантных войсках. Очень готовился, набирали тяжело, но тренировались, занимались спортом. Ну, 2 года в ВДВ, потом еще 5 лет в спецназе. Вот. Поднимали морскую пехоту на Балтике, парашютную службу. Бӕрӕгбон Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кӕнынмӕ ӕфсӕддон ӕфсымӕртӕ ссыдысты Уӕрӕсейы алы регионтӕй. Ӕфсӕддон-десантон тыхты аккаг службӕйы фӕдыл хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты майдантӕй. Я сам с Тюмени, вот если можно повернуть камеру, вот это тоже Тюмень, это Екатеринбург, это Красноярск, это Москва. То есть получается, мы это, вот, нас пригласили вот ребята местные. В прошлом году встречались в Иваново, откуда мы начинали свою службу, 98-я дивизия наша. И потом у нас такая пошла традиция, где кто живет, с наши вот парни, сослуживцы, ребята, мы, вот выпала такая карта, что выпала на Северную Осетию. Кӕронбӕттӕны та хӕдтулгӕтӕй дугъ. Карцайы уӕлмӕрды десантниктӕ ссардтой Украинӕйы сӕрмагонд операцийы цы ӕфсӕддонтӕ фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Калоты Дзерассӕ, Галабаты Анна, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы бюджеты ӕфтиӕгтӕ ӕхсӕз мӕймӕ равдыстой дыууын иу миллиард ӕмӕ авдсӕдӕ милуан сомы. Хӕрдзты нымӕц та у дыууын дыууӕ миллиард сомӕй фылдӕр. Хъалон ӕмӕ ӕнӕхъалон ӕфтиӕгты бӕрц схызтис ӕдӕппӕтӕй авд миллиард ӕмӕ ӕхсӕзсӕдӕ фӕндзай дыууӕ милуан соммӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Дзырдтой ӕрыгон специалисттӕн ӕххуысы мадзӕлттыл дӕр. Цӕрджытӕн куыстдӕттыны паддзахадон программӕйы фӕлгӕты иуӕндӕс рауагъдоны ацӕудзысты бынӕттон администрациты стажировкӕ. Уымӕн рахай кӕндзысты 700 мин сомы. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хуызы рауагъдонтӕн куысты ныллӕууын уыдзӕн ӕнцондӕр. Ныхас кодтой хъӕууон хӕдзарады амалиуӕггӕнджытыл. Ацы аз аграритӕ хи хӕдзарады рӕзтӕн райстой 105 милуан сомӕй фылдӕр. Нам необходимо дальше поддерживать всех наших производителей на территории республики. Очень много производителей, которые нуждаются в реализации своей продукции. Поэтому прошу глав муниципальных образований всех взять во внимание. Здесь необходимо собирать бизнес, поддерживать их, создавать ярмарки выходного дня, оказывать им содействие для того, чтобы свою продукцию они могли реализовывать на полках наших магазинов. А качество продукции местного производителя, я думаю, не вызывает никакого сомнения ни у кого. Къусраты Аланы снысан кодтой хъӕууон хӕдзарады министрӕй. Сӕрмагонд бадзырд бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Раздӕр Къусраты Алан уыд ведомствойы разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг. Рагагъоммӕ хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг фыццӕгӕм августы дыууӕ мин дыууын дыккӕгӕм азы Дзӕуджыхъӕуы раздӕры завод Электроцинчы зынгсирвӕзт цӕй аххосӕй ӕрцыд, уый. Аххосаг та гӕнӕн ис ӕмӕ газӕй ӕндадзӕн аппараты зынг хъӕдӕрмӕгтыл кӕй ауад, уый. Уӕд клинкеры цехы зынг апарахат 102 квадратон метрыл. Хуыцау хорз, хъыгдӕрд ничи баййӕфта. Цӕгат Ирыстоны цалдӕр боны уыдзӕнис ӕвзӕр боныхъӕд. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстойнаг гидрометцентры. Синоптикты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндзӕм августы онг ранӕй-рӕтты уардзӕн тӕрккъӕвдатӕ ихимӕ. Дымгӕйы тых хӕццӕ кӕндзысты 25 метры секундмӕ. Цӕугӕдӕттӕн тӕссаг у донивылдтытӕй, хӕххон рӕтты та ламидӕтты рацӕуынӕй. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуы куыст агурыны программӕ. Авд мӕймӕ социалон контракттӕ паддзахадимӕ бафыстой 1315 адӕймаджы. Архайджытӕй иу Гутнаты Наталья байгом кодта сывӕллӕтты центр. Сабиты ахуыр кӕны англисаг ӕмӕ французаг ӕвзӕгтыл. Хыгъды йӕ бирӕ лӕууын нӕ бахъуыд. Наталья балхӕдта ӕппӕт хъӕугӕ техникӕ ӕмӕ мебель. Центр ӕнтыстджынӕй архайы дыккаг аз. Паддзахады ӕххуысӕй зын нӕу. Фӕллойы министрадмӕ хъӕуы ӕрбахӕссын ӕххуысхъуаг кӕй дӕ, уый ӕвдисӕн документ. Для меня это была грандиозная возможность масштабироваться, работать на себя, продвигать свои методики, свои какие-то наработки уже не в формате репетитор, а более масштабно. И я думаю, что для каждого человека, у которого уже есть идея, это отличная возможность для старта. Дзӕуджыхъӕу бахауд цӕрынӕн хуыздӕр фадӕттӕ кӕм ис, уыцы хыгъдмӕ. Рейтинг арӕзт ӕрцыд бӕстӕйы хицауады финансон университеты хъӕппӕрисӕй. Сӕ иртӕстыты ахсджиаг бынат ахсынц ӕхсӕнадон цӕстӕнгас, цӕрӕн бынат самал кӕныны гӕнӕнтӕ, медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад, экологи, уыимӕ бизнесӕн цы уавӕртӕ ис, уый. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстон дыууын фондз горӕты хсӕн бацахста ӕвдӕм бынат. Цӕрынӕн ӕппӕты хуыздӕр уавӕртӕ кӕм ис, ахӕм бынӕттыл банымадтой Мӕскуы ӕмӕ Сочи. Хуыздӕрты хсӕн ма Грозна, Санкт-Петербург, Нижневартовск ӕмӕ Калининград дӕр. Мӕздӕджы район бындурон цалцӕджы фондмӕ фиддонтӕ хӕссынӕй республикӕйы фыццаг бынат ахсы. Ахӕм бӕрнондзинады фӕрцы ам уыциу рӕстӕг ноггонд цӕуынц цалдӕр хӕдзары. Ивд цӕуынц бӕстыхӕйтты сӕртӕ, хӕтӕлтӕ. Объекттӕ бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Сӕ ӕрмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Мӕздӕджы Савельевы номыл уынджы хӕдзарӕн йӕ уӕллаг уӕладзыджы цӕрджытӕ къӕвдатӕй тӕрсгӕйӕ нал цӕрынц, сӕ фатерты цартӕ нал тӕдзынц. Мӕй размӕ сын сӕ хӕдзары сӕр раивтой. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ 30 азӕй фылдӕр фӕлӕууа. Была мягкая кровля произведена. Часто очень жалобы поступали, ну и управляющая компания жаловалась, текла часто эта кровля. Ну, были произведены работы по частичному демонтажу старого перекрытия и Сделан армопояс и собрана стропильная система, полностью покрыта, ну, шатровая кровля новая сделана, покрыта металлом. Шиферӕй цы хӕдзары сӕртӕ ӕмбӕрзт уыдысты, уыдон дӕр ногӕй райхӕлдтой подрядные организацитӕ ӕмӕ сӕ баивтой ног крышӕтӕй, кӕцытӕ ӕрӕмбӕрзтой профнастилӕй. Сӕ хӕдзары сӕрмӕ ивд ӕрцыд ноджыдӕр дыууӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзарӕн. Октябры фӕндзай азы фӕзы цы бирӕуӕладзыгон хӕдзар ис, уым Людмила Малбиева ӕнусӕрдӕгӕй фылдӕр цӕры. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕй разы у. Это ж сколько лет мы мечтали об этом. Как-то сделали нам до этого, может быть, делали, мы просто подлатали и все. А потом начинает чуть что там течет, там течет. Все, а сейчас мы сделали капитально, конкретно сделали. Ӕдӕппӕтӕй Мӕздӕджы районы ног кӕнынц фараст бирӕуӕладзыгон хӕдзары, ивд цӕуынц бӕстыхӕйтты сӕртӕ ӕмӕ инженерон коммуникацитӕ. Бындурон цалцӕджы фонды куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныридӕгӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц. Абоны бонмӕ арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фесты ӕмӕ подрядная организаци ӕнхъӕлмӕ кӕсынц къамисмӕ, кӕцы сын сприемка кӕндзӕнис сӕ куыстытӕ. Ахӕм ӕнтыстытӕ къухы бафтыдысты цӕрджытӕ бындурон цалцӕгӕн афойнадыл кӕй фидынц, уый фӕрцы. Мӕздӕджы районы йӕ бӕрӕггӕнӕн у 98%, республикӕйы та ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕрмӕст 33%. Это очень маленькая цифра по сравнению с тем, с другими регионами. Но тем не менее у нас тоже наблюдается динамика по сборам. Если в прошлом году за полугодие было собрано 113 миллионов, сейчас 131 миллион. То есть значительный рост есть. Это позволило нам, значит, догнать программу. У нас было немножечко отставание, догнать нашу программу. Сейчас мы уже приступаем к ремонту домов 2022 года. Ацы аз бындурон цалцӕджы фонд республикӕйы сног кӕндзӕн 47 хӕдзары, 35-ы куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты, уый цӕрджыты афойнадыл фыст фиддонты руаджы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕфсӕрты стджыты ӕмӕ комы патологитӕ кӕмӕ ис, уыцы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн радон акци «Операция Улыбка», зӕгъгӕ. Республикӕмӕ ссӕудзӕн зындгонд дохтыр Хасан Баиев. Ӕртыккаг аз йе мкусджытимӕ ӕрбамбӕлынц республикӕмӕ, ӕркӕсынц сывӕллӕттӕм ӕмӕ дзы операци скӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдоны сбӕрӕг кӕнынц. Акци ацӕудзӕн дыууын фӕндзӕмӕй ӕртынӕм сентябры онг. Бӕстӕйы хуыздӕр хирургтӕ къуыри кӕндзысты лӕвар операцитӕ Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕй пациенттӕн. Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд дубляжы ног студи. Бӕстыхай сифтонг кодтой нырыккон техникӕйӕ. Сфӕлдыстадон лаборатори официалон ӕгъдауӕй нӕма байгом, фӕлӕ ныронг актертӕ ныффыстой мультипликацион киноныв «Лео и Тиг» 10 серийы. Проект «Родная анимация» фондз азы дӕргъы сывӕллӕттӕн лӕвар кӕны мультиктӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ирон ӕвзагыл сдзырдтой Маша и медведь, Фиксики, Три богатыря и Шамаханская царица. Дарддӕр актерты зӕрды ис кинонывтӕ тӕлмац кӕнын. Проект ӕххӕст кӕнынц ӕхсӕнадон организаци Ирон Федерацийы хъӕппӕрисӕй, культурон хъӕппӕристы президенты фонды ххуысӕй. Сӕйраг хӕс – ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Махӕн нӕ сӕйраг нысӕнттӕ уый сты, ӕмӕ цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ рӕзгӕ фӕлтӕр фидардӕр кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаджы зонынӕдтӕ, уый. Ӕмӕ уый тыххӕй мах ас адӕмӕн нӕ кусӕм, фӕлӕ сывӕллӕттӕн кусӕм. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн гыццыл хистӕр сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон та уыдон уарзынц ахӕм кинонывтӕ ма мӕнӕ Человек-паук, зӕгъгӕ, адӕймаг хӕларгӕй схонон ӕви Мстительтӕ ма кӕд бахӕццӕ уӕм ахӕм хабӕрттӕм дӕр уӕд тӕлмац кӕндзыстӕм. Ирон анимацион кинонывты архайын мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фӕцыди уымӕн ӕмӕ нӕ кинонывты хъайтартӕ дзурынц иронау, нӕ диссаджы къорд кусынц ӕмӕ зӕрдӕбынӕй архайынц, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд нӕхи мадӕлон ӕвзагыл дзурой ӕмӕ йӕ уарзой. Космос афтӕ зын нӕу, сывӕллоны зӕрдиагӕй йӕ базонын куы фӕнда, уӕд. Афтӕ дзырдта зындгонд космосон инструктор ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы космонавтикӕйы скъолайы бындурӕвӕрӕг Къомайты Руслан. Азӕй-азмӕ космосмӕ чи цымыдис кӕны, уыцы фӕсивӕд фылдӕр кӕнынц. Ацы аз сын байгом наукон-зонадон лагерь, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Чысыл фантази, ахорӕнтӕ ӕмӕ дун-дунемӕ атындзынмӕ цӕттӕ. Ахӕм гӕнӕнтӕ дӕтты космонавтикон скъолайы сӕрдыгон наукон-зонадон лагерь. Бацархайын дзы кӕй фӕнды, уыдон сты бирӕ. Дарчиты Валерия цӕры ӕмӕ ахуыр кӕны Мӕскуыйы. Сӕрдыгон улӕфӕн бонты Ирыстонмӕ ссыд йӕ нанамӕ. Космосы сусӕгдзинӕдтӕ йӕ цымыдис кӕнынц ӕхсӕз азӕй нырмӕ. Кӕцыдӕртӕ дзы ныр дӕр базыдта. Здесь интересные уроки. Допустим, мы тут этот с кем-то лепим, с кем-то вот рисуем. Мы даже вот ракеты делали запускающие. За ту неделю я точно запомнила то, что мы вот там вот играем, то, что мы летали на Луну. Фӕсивӕдӕн ам ис бирӕ гӕнӕнтӕ. Бацӕттӕ сын кодтой цымыдисаг ахуыртӕ, сӕхи къухтӕй аразынц космонавтты сӕрмагонд уӕлӕдарӕс, спутниктӕ ӕмӕ ӕндӕр аппаратты скъуыддзӕгтӕ. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у ӕххуыс кӕнын ӕмӕ сӕ фарсмӕ лӕууын. Ӕрмӕст афтӕмӕй космосмӕ фӕндаг уыдзӕн ӕнцондӕр. Прежде всего, конечно, мы даем детям основы, скажем так, грамотности по космонавтике. Мы рассказываем детям о наших первых космонавтах, о нашей Солнечной системе, проводим мастер-классы разные, строим какие-то ракеты. Иу къордӕн йӕ рӕстӕг у дыууӕ къуырийы. Уыцы ӕмгъуыдмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц астрономи, физикӕ, уымӕй уӕлдай ма сӕхи фӕлварынц пилотон космонавтикӕйыл. Все педагоги школы космонавтики задействованы в этом лагере, проводят свои мастер-классы, познавательные лекции, спортивные занятия, конечно же, и занятия, знаете, на развитие коллективного сознания, то есть работа космоэкипажа. В основном востребованы пока что детки начальной школы с 1 по 5 класс. Среди них есть и наши ученики, но очень много гостей республики. Кӕронбӕттӕны фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕрыгон космонавты ардхӕрд. Архайджыты схорзӕхджын кӕндзысты космонавты скъолайы нысӕнттӕ ӕмӕ пилотты боныгтӕй. Астронавтон лагерь фӕнд кӕнынц ӕрвылазон саразын. Апарахат ын кӕндзысты йе сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ. Уый та уый тыххӕй, цӕмӕй хистӕр кары фӕсивӕд дӕр сразӕнгард уой. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл, фараст сахатыл комкоммӕ эфиры кӕсут абон. Нӕ ног фембӕлдмӕ.